Kemuni na Kalou, keimami sa cuva vei kemuni ka tacaka tale ga vei kemuni na neimami Kalou ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka, ena vu ni yacamuni Jisu na iVakabula. Na ni sa bula vinaka na turaga, marama levu vavakoso e Vatuyalewa. Kerei tiko na veivosoti ke tiko so neitou malumalumu e kena siga nikua. Au kerea me na veivosoti me rawa ni keitou na tukuni Jisu, qaravi na itavi na siga edaidai ena nona loloma kei na nona vagalalataki ga na Kalou. Keitou na valenilotu keitou tiko ena matamuni na yakavi edai. Keitou gole sara tiko mai na valenilotu mai na revurevu ni cagi. Sa rua na valenilotu keitou sa mai sobu kina. Keitou lako mai, keitou mai sobu i Vatuyalewa, i Rokara, i Tuirara. Keitou mai sobu i Tuirara. Sa tukuni vei keitou, e cala na nomudou ilakolako. Kemudou lako cake i Vatuyalewa. Io, a kacivi mai na valenilotu i revurevu ni cagi. Keitou lako i Tuirara. Io, ke sa tukuna tu, ke au sa tukuna vei kemudou, kemudou lako cake i Vatuyalewa. Io, au vakavinavinaka tu ga ni veivolekati tu ga na valenilotu, na lako tu ga mai na siga ni Turaga, e kau tu ga mai na itukutuku vinaka i Jisu Karisito ena siga edaidai. E dede tale ga au vinakata meu na kidavaki kemuni vakalekaleka na ivavakoso. Ni bula vinaka, au nuitaka ni da tiko ena nona vale na Kalou ena siga nikua, meda na mai marau, meda na mai rogoca na vosa ni Kalou, se cava ena kaya vei keda na siga nikua. Nuitaka ni na marautaka na itavi. Itavi levu eda qarava mai na loma ni macawa na siga Moniti me yacova mai na siga edaidai. Nuitaka ni da marautaka. Marautaka na bula, na icegu ni bula, na kaukauwa, na vua ni noda cakacaka eda sa rawata mai. Nuitaka ni da tiko ena nona vale na Kalou ena mataka vinaka edaidai, meda na mai marau tiko, marautaka tiko ga na icegu kei na kaukauwa e solia tiko vei iko na Kalou ena veisiga, rawa ni o bula voli kina. Vakavinavinakataki tiko ga na tiko vakalevulevu ena mataka vinaka edaidai. Ni tiko saka kina lewe ni vavakoso e Vatuyalewa. Au tu cake meu na kidavaki kemuni sara vakalekaleka saka na yakavi edaidai, sa vakasaka tiko na kena levu. Na lakolako tiko ga qo mai revurevu ni cagi. Dou sega ni vulagi kina. Noda ni taukei tiko kina na turaga, na marama ena loma ni neitou valenilotu qo e Vatuyalewa. Na veiliutaki tiko ga ena qai soli vunau tiko vei keda na turaga. Da bata qo ya sa qo e mawi, na veilesoni tiko dua na gone yalewa ena mataka vinaka edaidai. Au sa kerea ke sa laurai e dua na sere, me sa da tu cake, da lagasere sara vakadomo levu vua na noda Kalou. Vakavosere, vakavosere. Vakavosere, vakalevu. Alo, vakavosere. Vakalevu, alo, vakavosere. Malo, malo, malo sere. Malo a sere. Eda qarava na Kalou ena masu. Masu mada. Kemuni Jiova na neimami Kalou vinaka, neimami vakabula sara tale ga. Tamai Jisu na neimami Turaga, sa neimami vakabula tale ga. Keimami sa cuva ka vakarokoroko vei kemuni. Keimami tiko ena nomuni vale ena mataka edaidai. Keimami cavuta tiko na neimami vakavinavinaka levu vei kemuni na neimami Kalou. Na vu ni lako curumi tiko na loma ni macawa. Keimami sa tu e matamuni ena siga edaidai. O ni a vakacegu kina na Kalou. Keimami sa digitaka na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me keimami digitaka na siga edaidai, me keimami dau curuma kina na nomuni vale oqo. Me keimami dau curuma na, keimami mai qaravi kemuni kina na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka na vu ni Siga Tabu levu edaidai. Vinaka vakalevu na loloma levu. Vinaka vakalevu na veimaroroi. Vinaka vakalevu na bula kece sara. Vinaka vakalevu na nodra bula na cakacaka na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na gone vuli. Vinaka vakalevu na nodra bula na yada. Vinaka vakalevu na nodra bula o ira na susu ligaduataki tu na neimami Kalou. Keimami sega ni dau guilecavi ira na Tamai keimami, o ira era vesuki tu na nodra bula, o ira vesuki tu ena ivau ni vesu ni tauvimate. Keimami sa vakacaba bula kina vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami sa sureta tu na Yalomuni na Yalo Tabu. Mo ni tatara, mo ni dodoka na ligamuni dauloloma, ligamuni dauveivakabulai, me tasaraki na vau ni mate, me tasaraki na vau ni mate duidui, na mavoa e dau veitauvi, vesuki tu kina na nodra bula na neimami Kalou. Sa masu ena yaca i Jisu ena mataka vinaka edaidai. Ni qai yalololoma me drodrova, ni druotaki ira era gadreva tu na ilumu ni veisereki mai lomalagi. Me na sereki na nodra bula, me rawa ni ra tu cake, ra marautaka tiko na nodra tiko voli ena nomuni vuravura vinaka oqo. Ia keimami cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni. Nuitaka ni na qai ciqomi ira na Kalou, ni na raici ira, ni na tarai ira, me rawa ni ra marautaka na neimami Kalou. Me na vu ni bula, na vu ni vakacegu, na solia vei ira, me rawa ni ra raica tale kina e dua na bula vinaka, e dua na marautaka na nodra Sereki mai na vo ni mate, keimami sa vakanuinui vei kemuni na mataka vinaka edaidai. Turaga, sega ni guilecavi na nodra bula na gonevuli, na loma ni tikotiko oqo e Vatuyalewa na Tamai keimami. Ira na kalasi dua kei na vuli torocake, na vakatagedegede ni vuli era sa yacova. Turaga, na gauna oqo, gauna dredre, keimami sa rogoca tu na ka e kacivaki tu na retio, laurai va na talevoni, keimami sa domobula, keimami sa rere na ka sa yaco mai na gauna oqo. Keimami sa masulaka vei kemuni na nodra bula na luvei keimami. Era na gonevuli na loma ni tikotiko oqo e Vatuyalewa na neimami Kalou. Keimami sa sureta tu na nomuni loloma, na ligamuni dau veivakabulai, na ligamuni dau tarova na meca, dau tarova na ca. Au sa masu ena mataka vinaka nikua, qai lumuta na nodra bula ena veisiga, na lako yani ki vuli, nodra lesu mai. Tu na ka ni meca ni vuravura oqo, sa papaku mai na ivalavala ca. Au sa kerei kemuni na Kalou, ni qai yalololoma, ni veisereki vei ira, ni maroroi ira na Tamai keimami. Me ra vagalalataki mai na meca, na ivalavala ca, na ka e vakatatao tu, na gauna bolebole keimami sa lako curuma tu oqo. Keimami sa sotava, era sa sotava tu na oca, na rarawa, na malele na yalodra kei na veika e vakatovolei sa yaco mai na neimami vanua na neimami Kalou. Keimami sega ni guilecava na nodra bula na luvei keimami, era isolisoli, era tiko na loma ni tikotiko ni lotu oqo e Vatuyalewa. Keimami sa kerei kemuni Turaga na Kalou, na Luvemuni o Jisu, me na dodoka na ligana, dau veitaqomaki, dau veimaroroi, me na tarova na nodra bula mai na meca, mai na ivalavala ca, me ra vagolea ga ni nodra vuli, me ra solia vei ira na vuku, na yalomatua mai vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, sega ni guilecava na tikotiko ni lotu oqo e Vatuyalewa, era kena veiqaravi, na qase ni lotu, cabora na nona bula, na radini vale, na isolisoli. Tavi levu, tavi bibi era qarava, kena tutaki tiko na lotu, kena kacivaki me vakabulai na yalo, me lesu, me lesu vei kemuni. Vakavinavinakataka na nodra bula, nuitaka ni na qai maroroya na nodra bula, vaqaqacotaka na nodra bula ni veikilai vata kei kemuni, me ra na tu kaukauwa e matamuni, me qaravi vinaka na itavi vakavuvale. Keimami sa vakananumi kemuni kina na Kalou. Era tu i rara, tu i rara ena loma ni tikotiko oqo. Sega ni guilecava na nodra bula vei kemuni. Ni maroroya na nodra bula, radini vale, era isolisoli, me ra tutaka tiko, kena cakacakataki tiko na cakacaka ni lomamuni ena loma ni tikotiko oqo, me caudre tiko ga na Karisito. Ia mo ni qai veivuke kina vei ira, me ra qaravi vinaka na nodra itavi, na neimami Kalou. Ira dau vunau, ira dau caga masumasu, sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Tu na itavi vakalotu, ena nodra solia na nodra bula me ra sa siga dina, na itavi veiqaravi kei na tutaki na cakacaka, na vakadewataki na nomuni vosa, me vakararamataki tiko kina na veiloma ni tabacakacaka oqo Kalavu. Keimami sa vakananumi kemuni vakabibi na loma ni tikotiko oqo, sa vakabibi vei kemuni na Kalou, mo ni qai tara na nodra bula, ni maroroya na nodra bula, ni vaqaqacotaki ira, tara na nodra bula ni vakabauta, me kaukauwa, me qaqa, me caudre, mo ni laurai kina na Karisito. Gadreva na ilumu mai lomalagi me lumuta na bula e dabe ena nomuni serau ena mataka vinaka edaidai, me ra vosa vakalougatataki, me ra tamata vakasinaiti ena nomuni Yalo Tabu na neimami Kalou. Sega ni guilecava na neitou bula keitou lako mai ena siga edaidai, me tukuni kemuni na loma ni valenilotu oqo e Vatuyalewa. Sa gadreva na nomuni vakacegu, vakacegu ni sa solia duadua ga na Karisito. Gadreva na ilumu mai lomalagi me vakalougatataki, me ra vakasinaiti. O koya e vunautaka na kemuni vosa, nomuni vosa na neimami Kalou, me rogo na domomuni, mo ni rogo, me ra rogoca, me tau yani na kena qele dina, me ra na tubu gagadre, cakacakataki na dina, na totoka ni nomuni vosa, ena vosa e rogo vei keimami ena yakavi sigalevu ni siga edaidai na neimami Kalou. Turaga, ni rogoca na neimami masu. Ni vosota, bokoca na neimami cakacala kece ga. Ni tuberi keimami ena sala dodonu ni yacamuni. Sa cavuta tiko na masu ni vakatakekere, ni vakavinavinaka. Sega ni dua na yaca e rokovi e talei, yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. vakalevu. Vinaka vakalevu na sere. Na kena gauna qo me wiliki na lesoni. Vinaka, nikua na wiliki kina na lesoni. Na noda matai ni lesoni sa kune tiko mai na Maciu, wase 14, tekivutaki na noda wili lesoni mai na ka22 ni tikina, vakacegu ni sa wili oti ena ika32 ni tikina. Noda karua ni lesoni sa kune mai na Same, tikina 31, mai na matai ni tikina, vakacegu ni sa wili oti ena ikatolu ni tikina. Noda katolu ni lesoni sa kune mai na Same, tikina 18, wase 2, wase 2, tikina 18. Ke sa kune na noda matai ni lesoni, Maciu, wase 14, tikina 22 ki na 32. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. A sa qai vakarota sara ko Jisu vei ira na nona tisaipeli me ra vodoka na waqa, me ra liutaki koya ki tai kadua. Me sa vakatalai koya ki tai kadua, me sa vakatalai ira mada yani ena lewe vuqa. Ia ni sa vakatalai ira oti ena lewe vuqa, sa cabe taudua ko koya ki na ulunivanua. Ia ni sa yakavi mai, sa tiko duadua ga kina ko koya, a sa qai tiko e loma ni wasawasa na waqa, a suai qeleqele ena ua ni sa cagileca. Ia ni sa kava ni wase ni bogi, sa lako vei ira ko Jisu, a sa lako voli ena dela ni wai. Ia ni ra sa raica ko ira na tisaipeli ni ra sa lako voli ko koya ena dela ni wai, era sa kidrowa ka kaya, "Sa dua na yalo," a ra sa qoqolou ni ra sa rere. A sa vosa sara vei ira ko Jisu ka kaya, "Dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere." A sa vosa vei koya ko Pita ka kaya, "Na Turaga, kevaka sa i kemuni, kacivi au meu bau yani vei kemuni e dela ni wai." A sa kaya ko koya, "Lako ga mai." Ia ni sa sobu na waqa ko Pita, sa lako ena dela ni wai me lako vei Jisu. Ia ni sa raica sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu me lutudromu, sa kaci sara ka kaya, "Na Turaga, ni vakabulii au." Sa qai dodoka sara na ligana ko Jisu, a sa taura ka kaya vua, "O iko sa lailai na nomu vakabauta." A sa vakatitiqa ena vuku ni cava? Ia ni rau sa vodo ki waqa, sa ruru na cagi. Vinaka, sa qai wili oti na noda matai ni lesoni. Na noda karua ni lesoni sa kune mai na Same 31, tekivutaki na matai ni tikina, vakacegu ni sa wili oti ena ikatolu ni tikina. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. I Jiova, kau sa vakarerei vei kemuni, ni kakua ni laivi au meu madua. Ni vakabulii au ena nomuni yalododonu, ni vakakalakala na daligamuni vei au, mo ni vakabulii au ka kusarawa. Mo ni noqu uluvatu kaukauwa, na noqu idrodro meu vakabulai kina. Kemuni sa noqu uluvatu kei na noqu idrodro, ia mo ni tuberi au ka liutaki au ena vuku ni yacamuni. Sa qai wili oti na noda karua ni lesoni. Na noda katolu ni lesoni sa kune mai na Same 18, wase 18, tikina 1. A noqu uluvatu ko Jiova, kei na noqu idrodro, kei na noqu ivakabula. A noqu Kalou, o koya na noqu kaukauwa, kau na vakararavi vua. A noqu isasabai kei na noqu kaukauwa, kau sa vakabulai kina ki na noqu vale ni valu cecere. Vinaka, sa qai wili oti na noda lesoni, kerea na Tamada mai lagi me ceguva ka vosa vakalougatataka. Masu. Mana. Ni Jiova na neimami Kalou vinaka. Tamai keimami vakalomalagi. Era sa wavu e matamuni na nomuni gone Sunday school, na tikotiko na kudea, e vakalewa na neimami Kalou. Mami vakavinavinakataki kemuni, ni voqa cake yani vei kemuni na domodra. Ena mataka vinaka nikua, ni cavuta tiko neimami vakavinavinaka. Ni voqa na kere yani ira na Sunday school ena loma ni tikotiko oqo. Sa ra cavuta tiko na lomadra, nodra vakacaucautaki kemuni. Ni vakavinavinakataki tiko ga na yacamuni na Kalou. Nomuni veisotavi tiko ena bula ena veisiga na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na nodra bula na qasenivuli, na cauravou, na goneyalewa, na veitokani tiko. E kena vulici, e lagati tiko na sere. E sa cavuta tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nodra bula na qasenivuli. Nodra vakavulici tiko na gone, era tuberi tiko me ra kila na matanitu ni Kalou. Baleta ni na qai kauta mai vei ira na yalomatua, na vuku, vata kei na vuli na Tamai keimami. Keimami sa sureti kemuni na Kalou, ni qai vosa vakalougatataki ira. Na qasenivuli, vei ira na gone, vei ira na veitokani tiko, na cauravou, ni ciuciu ni mataka ni Siga Tabu. Sa masu vei kemuni ena mataka vinaka edaidai, ni qai tauri ira, tauri ira dei, ni tauri ira vakaukauwa na Kalou. Me ra sa wili tu ga, me ra sa biu tu ga, me ra sa tiko ga ena qeteqete ni ligamuni, na neimami Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na mataka vinaka edaidai. Ni qai vosota na neimami malumu, ni vakalougatataka tiko na nodra bula na Sunday school. Sa ira vua e dua na isoqosoqo qase duadua ena isoqosoqo lotu keimami lewena. Ia keimami vakavinavinaka, cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni, ni na qai maroroi ira tiko, ni tuberi ira na Kalou. Edaidai kei na siga ni mataka. Keimami sa cavuta tiko na masu, na vakarokoroko, na vakavinavinaka Ena yaca i Jisu ga na Luvemuni na Karisito, neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Turaga. Io saka. Kudra saka na qase, tuirara, kei ira na ivavakoso lewe ni lotu e Vatailevu, tou caka saka na mataka nikua meu kidavaki kemudou saka na italai ni Kalou dou gole saka tiko mai na valenilotu mai revurevu ni cagi na mataka nikua. Ka levu na vakavinavinaka, na marau ena mataka edaidai ni sa tadu saka mai na italai ni Kalou ni mai vakarautaki mo ni tukuna na kena nona vosa ena mataka edaidai. Era sa tu wawa na ivavakoso mera rogoca na cava o ni via tukuna vei ira na mataka edaidai. Sa ka levu na neimami vakavinavinaka ni mai raica ni lakolako sa gole saka mai na mataka edaidai. Dina ga ni tu na veicalati ena mataka nikua, ia sega ni kau tani nona vosa na Kalou me mai vakadewataki ena loma ni tikotiko e Vatuyalewa na mataka nikua. Ke tu beka eso na ka ni mai raica e sega ni taucoko ena mataka edaidai, kerea saka tiko na kena veivosoti. Dou na mai raica saka tale ga na itikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Na isulu ga ni lotu era kauta saka mai na qase, era sa vagataka voli ga ena gauna nikua. Kena lagati na sere, na ivakarau ni sokalou ena loma ni tikotiko e Vatuyalewa. Au sa nuitaka ena sega ni kauta tani nona vosa na Kalou dou sa vakarautaka saka tiko mai na mataka edaidai. Keimami sa tu vakarau me keimami na rogoca na vosa ni Kalou dou sa vakadewataka na mataka edaidai, me vakadei ka veivakaukauwataki ena ilakolako dredre sa koto e matada meda na lako curuma yani. Ia au sa vakanuinui ni na sovaraki kece nona vosa na Kalou ena mataka edaidai. Dou sa tiko saka na italai ni Kalou ena mataka nikua. Tucake saka meu kidavaki kemudou ena mataka nikua. Rogorogo ca, sakasaka, kerei meu vosoti, sa vosa kina kena levu. Ulutaga sa tu ni siga nikua, mera dau nanumi na itokani, mera dau nanumi ka tokoni na marama ena veiqaravi e tu ena loma ni lotu. Kena lesoni tu mai na Roma wase 16, tikina e 6, tikina e 16. Ia duia na loloma vakai kemudou ena veireguci ena yalo savasava, sa loloma yani vei kemudou na veisoqosoqo lewe ni lotu kece ga nei Karisito. Oqo sa na cakacaka vakalotu me qaravi ena loma ni macawa. Koya mai na ika9 ki na ika15 ni Feperueri 2026. Eda sa vakanamata ki na dua tale na macawa vou, ka sa na qiri saka tu na lali ena 5 na kaloko ena mataka kei na yakavi ena 7. Sa kerei meda qarava kina noda lotu vakavuvale. Matasiga mai qarava ena bogi ni Tusiti, lotu vanua ena bogi ni Vukelulu, sa kerei kei Welikoroi me na qarava. Masumasu na Vakarauwai me qarava Matau Vakayamo, kei na Siga Tabu me qarava Mosese Alafaki. Na lotu na Siga Tabu oqo, o ratou na mai veiqaravi saka tu na valenilotu mai Delaidogo, nodatou ilesilesi ni vanua me gole yani Vunibua, me gole yani kina o Navitalai Taginoa kei Senimili Niula. Nodra sikovi na tauvimate, Era qarava na soqosoqo ni mataveitokani. Na taro ena mataka ni Siga Tabu me qarava o Selita Vakarau. Talei Vunau me na qarava na matavuvale Nakitoyavu kei Vulisere Tukana. Veikidavaki me qarava na matasiga naba dua. Qo na veirailevu soka na qaravi sa tiko ena loma ni macawa. Reli ni wilivola Siga Tabu, ni tabacakacaka vakatawa. E lai qaravi sa tiko ena vuku ni tabacakacaka na 3 na kaloko ena yakavi nikua. Keria sa na kele sa tu mai na veimama ni 2. Reli ni mataveitokani, tabacakacaka vakatawa, lai qaravi i Loni ena 7 na kaloko ena siga Vakaraubuka. Reli ni Junior MYF ena qaravi saka tu mai Vatuyalewa ena 3 na kaloko ena yakavi ni Siga Tabu mai oqo. Bose Vola Vou ena qaravi saka tiko mai Tenele Dike ena siga Tusiti ena 7 na kaloko ena bogi. Sa dua sa tu na noda lotu ena mataka nikua. Qo na soli e soli ena mataka nikua, soli vakamisinare. Wasewase naba dua, 420 na dola. Wasewase naba rua, 240 na dola. Wasewase naba tolu, 220 na dola. Kei na soli ni hall e 30 na dola. Mai na wasewase naba tolu. Levu kece ni soli e soli mataka nikua. M-PAiSA, 370. Na soli e soli ena mataka nikua, 510 na dola. Kei na soli ni hall e 30 na dola. Levu kece ni soli e soli mataka nikua e 910 na dola. Dou sa ga na veivakananumi vei keda na vavakoso. Sa tekivu na cakacaka ni hall. Sa kerei vei kemudou na lewe ni matasiga se ni wasewase, se bera ni vakacavara tu mai nomuni soli ni hall. Sa gadrevi tiko yani me na gole mai na ilavo me na vakakuri kina na cakacaka ka sa tekivu vakacagau ena siga nanoa. Sa vakanuinui vei kemuni na lewe ni wasewase, lewe ni matasiga, ni na yadrava saka tiko mai na tikina oya. Tiko sobu saka na italai, tiko sobu saka na ivavakoso, tucake mo kaciva na cakacaka vakalotu kei na soli kumuni ena mataka nikua kei na lewe ni wasewase kina. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni veivakayaloqaqati, na nomuni loloma. Kei na nomuni kauta keimami tiko, na tamata bula tiko na nomuni vuravura. Sa wavu e matamuni, ratou na soli. Na, me rau na lalai, na sa tu cake, sa wavu e matamuni. Ena qaravi sa tiko na cakacaka ni kena kumuni tiko na. Ena boro na nodrau bula, na qai maroroi na nodrau bula. Ni sega tiko vei rau na vuku, na yalomatua, na vu ni itavi rau qarava tiko, me rau qarava tiko na yalo dina, na yalo dina na Kalou. Me rawa ni rau na rawata kina, me rau raica kina, me rau raici kemuni vakavoleka neimami Kalou. Vakalougatataka na isolisoli oqo, na yaga ki na cakacaka ni lomamuni, ena loma ni valenilotu qo na neimami Kalou. Sega ni guilecava na ka sa kacivaki ena loma ni macawa. Masulaka tale ga vei kemuni na neimami Kalou. Ni qai yalololoma na Kalou, ni bauta, ni tarai ira na mata ni yalora, vuna na lako ina na bose. Veika sa kacivaki, sa nanumi kemuni kina na Kalou. Masu ena mataka edaidai, vei na nona tuirara, sa masulaka vei kemuni na nona itavi ni veiqaravi, sa cabora kina vei kemuni ena mataka oqo. Kena sa tiko na nomuni veituveli, nomuni vaqaqacotaki, me na vakalougatataki tiko na itavi e sa colata tiko, vakaitavi tiko na neimami Kalou. Ni qai yalololoma na Tamai keimami, me vakalougatataka na nodra bula, vakalougatataka na lotu ena mataka vinaka edaidai. Ni qai rogoca na neimami masu, ni vosota, bokoca na neimami cakacaka vinaka. Sa cavuta na masu ena yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, sa yaco me neimami. Au saka, tiko saka na qase, tiko na tuirara, tiko saka na liuliu vakavanua me yaga na tikotiko oqo e Vatuyalewa. Ena mataka edaidai au vinakata meu na dolea na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka sa mai tau tiko na mataka vinaka edaidai. Vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki Vinaka vakalevu na veikidavaki tiko na veimataka vinaka daidai. Da raica tiko na lakolako lotu mai qo na mataka nikua. Lakolako tiko ga mai Reverend Micagi. Eda tautauvata tiko ga, eda tamata vata tiko ga. Ia kau tiko ga mai qo na yaca i Jisu. Jisu ga e veikau tiko mai na mataka vinaka daidai. Rawa ni da mai sota kina ena nona vale na mataka vinaka daidai. Au sa nuitaka ni dua na ivaqa se dua na itabetambe lalakai e kau mai na mataka vinaka daidai, mo ni mai vaqataki kina na lewe ni vale tikotiko qo e Vatuyalewa. Au sa nuitaka ni na ni ciqoma, ni ciqoma na vosa ni Kalou, ke ka makawa se ka vou, nuitaka na vosa tiko ga ni Kalou, baleta o koya e tawamudu. E tawamudu na vosa ni Kalou. O koya ni na rogoca, ni biuta ni lomamuni me vaqa tiko kina na nomuni bula ena mataka vinaka daidai. Na vosa ni Kalou ena rogo vei kemuni, vei keda ena mataka nikua, au sa vakananumi kemuni kina. Ni qai maroroya na vosa ni Kalou. Rogoca na vosa ni Kalou, dau vakananuma na vosa ni Kalou, baleta na vosa ga ni Kalou ena kauti keda ki na veivanua vinaka. Ni tiko saka na lewe ni vavakoso i Vatuyalewa, au mai tu cake meu na dolea na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka ena mataka vinaka daidai. Sa vakasa tiko ga na kena levu. Sa laurai saka na sere, 290 ni sere. Ke sa laurai na sere oqo, kerea meda tu cake, meda sere yani vakadomo levu vua na noda Kalou. Ni vosa mai na neimami Kalou, keimami sa tu vakarorogo na nomuni tamata. Dolava na vu ni yalo i keimami me lutu na nomuni vosa ki na kena qele dina, qele ko ni veivakarautaki na Kalou, me tubu ka dre me vua, me kune na vuana ena loma ni tikotiko na Kalou, ni ko ni sa vosa vei keimami ena siga nikua. Ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga kei Vakabula. Sa bula vinaka na tikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Marau vakalevu ni bau kacivi meu mai vakaitavi ena siga nikua e Vatuyalewa. Sa dede sara au qai butuka tale na nomudou loma ni valenilotu. Au se tiko mai dela i dogo. Keirau sa lako toka mai kei na neitou qase ena mai vunau i kea na dua sara na yabaki ya. Tiko mai na ivurevure ni cagi. Ni vosota, sa sega batiqu. Au mo sa kerea tiko mo sa kakua mo dau lesi, baleta mataqu sa ca, au sa tawili Vola Tabu rawa, baleta tiko sa sega bau, sa cavu taucoko. So noqu vosa ena dua na rogoca na vakailasa, au sa kaya vei iratou, au na lako, ia sa na wili wale ga mai ki mai Vatuyalewa ni ua. Kerea ni na vosota. A mai cegu neitou qase sa oti. Ia mai Matuku, ia na caqo soko. Neitou qase sa vakacegu yani. Dua yabaki ni nona veiliutaki tu mai, e sega vakadua ni mau via lesia, au meu lako. Baleta au a vosataki koya e dua na gauna. E turaga levaleva toka ni tu. Au vosataki koya ga sa mani au sega tu ni lesi. Meu lai vunau. Sa qai noqu cakacaka tu, au vasu ki Cicia, au susu mai Cicia, au qai lai kalasi ono. Au volai ga ki Matuku, au qai lai, keitou qai lai kalasi ono kea. Tou sa qai toki kina vakavuvale, tou lai ciwa taucoko. Au qai lai kalasi ono ki Matuku, kena ibalebale e levu cake tiko vei au, e matau vei au na noqu veiwekani ki Cicia. Au susu mai Cicia, au sa sega tu ni lesi na vunau mai Nairevu ni Cagi. Au sa qai sureti tu na veivula meu vunau. Ena neitou na lotu ni koro mai Mabula, mai Cicia. Dua ga na mataqali e veiliutaki era mai sureti au. Dua na mataqali e veiliutaki era mai sureti au. Au sa qai vunau tu ga kina. Au sa sega tu ni vunau vakavuki. Au sa qai vunau tu ga na lotu ni Mabula, na lotu ni Cicia. Au vasu i Cicia, na vuvale sa i tu i Cicia. Vuvale na i tu i Cicia, au kena ulumatua sara ga na noqu, keitou kena ulumatua. Au vasu tale i Mabula. Keitou sa mani tu ga mai Mabula, keitou susu kina. Au qai lai kalasi ono ki. Oti au mani pasi mai ki Suva, mai kalasi walu. Au mani vula tolu ga noqu vuli sarasavati, au sa tuba. E? Au sa tuba. Ia Kalou, da vakavinavinaka vakalevu, baleta Kalou e tu ga nona ituvatuva vei keda. Au mai wavoki tu yani tauni, se makete qereqere kina, se ca tu na tauni. Au wavoki tu yani, ratou qai kidacala ga mai vale. Au sa cokota yani e dua na siga, dua na duffel bag, au sa curu na sotia. Au sa baci vosataki, ratou baci vosataki au mai vale. Baci kauta tu mai vei, ya drivati vola tu mai ga. Niu sa dau cakacaka tu ga mateni ya. Au kaya dou dolava dou savata. 1938 sa qai curu na sotia. Sega ni dua e kila ni oti ga me dua ga na vula ga au sa lako i Lepanoni. Ra qai kidacala mai Mabula, na 75, 76, au lesu tale i Mabula, au lai cauravou tale tu kina. Qai kidacala mai Mabula, au sa vakamoce yani vei ira, vakamoce yani vei timamu, vei ira cauravou kei na goneyalewa, au sa lako i Lepanoni. Kila keitou mai laucake, ai na kena veivale e tini ga na veimisilaki, veivalitaki tiko noqu ta. Kemudou tata ni loga ena koro sa biuti keda, sa lako. Sa tu ga nona ituvatuva Kalou vei keda ragone. Vunau na siga nikua e sega ni tu tani. Au dau vunau vakalevu. Au vunau vakaitalanoa, au dau vunau vakalevu ki na vanua au lako mai. Au lako vakavitu i Lepanoni. Au lako vakarua i Sinai. Au lako vakadua i East Timor. Au yabaki tolu mai Iraki. Au yabaki tolu mai Afghanistan. Middle East, au sa matata vinaka sara vei au na kena italanoa. Dau lasa vei au ni so dau talanoa na iVola Tabu me ra talanoataki Isireli. Au sa dau dredre laloto, ko batou kila tiko ko e dina ko e dai. Dua siga sa vunau e dua na dau vunau rogo vinaka vei keitou sa kaya koya. Sa tu cake tiko o Jisu mai na kamakama i Lasarusa e 30 na step, o kaya e dai, 24 ga e kamakama. Ei, au dau talanoa. Au talanoa ga na vanua au lakova. Me tukutuku dina, mo dau vinakata mo tukuna, e? Talanoa vunau na siga nikua, tiko ga na talanoa vunau ga eda rogoca na siga nikua. Eda na tiko na Drano mai Kalili, au na qai kauti keda ki na ulunivanua mai Masata, na kena italanoa ko rogoca na Same. Au na qai kauti kemuni ki na ulunivanua mai Masata, baleta Masata sa levu tu na kena irogorogo, ka levu tu e tawa kila tu ko cei ko Masata, cava ko Masata. Talanoa vunau na siga nikua, lesoni rogo levu. Au sa kaya tiko, sa sega ni dau wilika tiko na iVola Tabu, e. Lesoni rogo levu, tukutuku ga ni oti ga na nona vakani ira na lewe vuqa o Jisu mai na ulunivanua mai Kalili, vakani ira kina na lewe vuqa, na vica na ibulu madrai, lima, rua na ika. Ni oti ga ya, sa vakatalai iratou sara na tisaipeli. Dou liutaki au yani ki tai, dou liu yani ki tai. Ia meu vakatalai ira mada na lewe ni vavakoso qo me ra lako. Sa ra lako oti, sa vakatalai ira oti na lewe ni vavakoso me sa ra dui lako i nodra itiotioti qo, kainaki sa qai cabe duadua koya ki na ulunivanua. Tiko duadua koya na ulunivanua, e masu. Sa ratou takoso na tisaipeli ki tai. Na Drano mai Kalili, o koya e ulunivanua wavoki, e? O koya e tiko below sea level, e? 215, 210, 215. 215 meters below sea level. Kevaka o na lako sobu kaya me ko vodo motoka sobu, matai ni gauna ko na vakila o kikini daligamu. Baleta ko nunu sobu i ra, e? Rauta e 215 mita below sea level. Kena ibalebale dua vanua nunu balavu ko na vakalata, e? Ko na yaco ki ra, sa na lai dede vakalai, sa na qai matau daligamu na vanua o tu kina. Gauna sara tu na me ratou takosova ratou e dua na drano, drano mai Kalili, e 13 na maile na kena raba, e 18 na kena balavu. 18 na balavu ni maile na kena na drano mai Kalili, e 13 na maile na kena raba. O ratou me ratou takoso ke sa na kadua. Kainaki 4 ni wasewase ni bogi. Sa suai gelegele tiko na waqa. 4 ni wasewase ni bogi, kena ibalebale sa voleka na mataka. Qo na gauna e dau lutu mai kina na tegu ena veiulunivanua, ulunivanua, drano mai Kalili e below sea level. Kena ibalebale ulunivanua wavoki. Baleta na drano mai Kalili, kainaki na vovo ni volcano, e? Na vanua e lala, drodro mai na uciwai na Joritani me yaco sara ki na Waitui-mate. Uluna ga i cake na drano mai Kalili, botona i ra na Waitui-mate. Gauna sa ratou sa lako kina, na gauna e 4 ni wasewase ni bogi, voleka na mataka, qo na gauna e dau lutu kina na tegu. Ni gauna e lutu mai kina na tegu ena veiulunivanua, na gauna oqo e dau lako cake mai kina na katakata mai na buto ni soloa. Ni gauna rau sota kina na batabata kei na katakata ena dela ni wai, oqo na gauna dau yavavala kina na wai. Kila ga ni rau dau sota na katakata kei na batabata, e lutu na kurukuru. E? Ya na vuna e dau lutu kina na kurukuru. Ni sota na katakata kei na batabata ena dela ni wai na drano mai Kalili, oqo na gauna dau yavalati kina na drano mai Kalili. Era kaya na kena dau, ni gauna e kui kina na drano mai Kalili, e tautauvata ni ko taura e dua na fanala, biuta e dua na tavaya, e taura tale e dua na tavaya e tawa, sova kina, o na raica na kena kui, e cowiri sobu na kui na loma ni fanala. Ya na ka e dau yaco na drano mai Kalili. E cowiri na kui. Ya na draki eratou sotava tiko na tisaipeli ena siga ya. E tukuni ni gauna eratou sotava tiko na draki oqo, ratou qai rai yani, ratou raica e dua ni taubale tiko mai na dela ni wasawasa, ra qai kaya, qara Simoni ka lako tiko mai. A yalo, eratou sa kaya ko ratou ni dua na yalo e lako tiko mai. Eratou sa rere vakalevu. Sa yali na nodratou vakabauta, e? Sa qai raica ga ni sa qai cakacaka mana ga mai tai ni sa lako dua o Jisu. Ratou raica e dua ni taubale tiko mai na dela ni wai, yali tale kea na vakabauta. Ne, tukuna ratou e dua na yalo. Sa qai kaya o Jisu, tou kakua ni rere, koi au ga. Sa qai taro ko Pita, Turaga, kevaka sa i kemuni, kacivi au meu bau yani vei kemuni ena dela ni wai. E tolu ga na vosa e tukuna o Jisu. Lako ga mai. Lako ga mai. Vavalagi e dua ga na vosa. Come. E kainaki ni sa taubale ko Pita ena dela ni wai. E tolu na ivalu e sotava ko Pita ena siga ya. Tou na qai lesuva mai na italanoa oqo. Tou sa kauti keda taumada ki na ulunivanua mai Masada, e? Tou tu ki Masada. Na noda vunau na lesu tale mai ki na drano mai Kalili. Tukuna o Jisu vei Pita, lako ga mai. Talanoa e kainaki, sa taubale ko Pita ena dela ni wai. E tolu na mataivalu e sotava ko Pita. Na nomu bula na vuravura oqo. Vakatulewa, ko na valu tu ena veisiga. E sega ni dua na siga ko na dro bula kina. Ko na valu tu, e tiko na kemu meca ko na sotava ena veisiga. Tiko beka na bula na vuvale. Tiko beka o ira na gone bera, da vinakata me da vakavulici ira. Tiko na noda druka na tama kei na tina. Qori na ivalu ko na sotava. Ia me tiko na nomu idrodro. E dua na turaga oqo e valu na veisiga. Na tui o Tevita. Tekivu ga na gauna e tui kina, e kacivi koya kina na Kalou me tui. Lai tiko na vale nei Saula, sa tekivu tu me valu. Tekivu sara ga me rau valu ga vata kei Solomoni kei Saula na tui. Ia na gauna kece e dau valu kina, e dau dro, e dro kina e dua na ulunivanua, e sega ni volai ena iVola Tabu. E sega ni volai ena iVola Tabu na yaca oqo na Masada. E dro koya, e dro ki na ulunivanua mai Masada. Na Same 31, na Same 18:2, e tukuna tiko vaqo na kena vavalagi. You are my rock, my fortress and my savior. Na vosa oqo na Masada, e tauri mai na vosa vakaIperiu na Mesuda. Mesuda. Kena ibalebale, na fortress, fortress. Ni vosota, na fortress, se na stronghold, e? Na fortress, oqo na vale ni valu cecere, na nomu idrodro. E? You are my rock. E tukuna tiko o koya, baleta na ulunivanua oqo, e tiko na dua na ulunivanua vatu. E vatu wale ga, e? E steep sara ga na yasana taucoko, e sega tale ni dua na kena access, e dua ga na kena gaunisala e rawa ni yaco kina ki cake. Na ulunivanua mai Masada. Au nuitaka ni na oti na noqu vunau oqo, kemuni ragone sa rawa ni na talanoataki masada, e? E dua ga na kena gaunisala. E sega tale ni dua na vanua. O Kalabu e bau vakatoa na baba mai Kalabu. Ia ko Kalabu e levu na kena gaunisala. E rawa ni ko curu ga ni kina vakaveitalia, e? Masada e dua ga, ni ko toka mai cake, ni ko sa yaco kina ki cake, i cake e peleto, tautauvata tale tu, e dua na buca levu tale tu mai cake. E sega ni ulunivanua vakadua me lai momoto. Koya ni ko sa yaco yani ki cake na ulunivanua Masada, tu tale kina e dua na vanua tautauvata. E au ciciva na vanua ena 20 na miniti. Kevaka o taubale me dua na tabaqase me vakataki keimami qo, ena via toro toka e 2 kina 3 na aua. Kevaka o tamata dau taubale totolo sara, era na taura e 1 na aua. Keu sa lako vakavica kea, keimami na sotia. Biu lako kea, vaka keimami dau kana qitotaka. Lako kea sa vaka kena vasagaki me dau veitau kada cake. E tiko ga eso era na sa, eso sa na cabe, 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 sa ra rere, sa ra lesu mai, baleta na baba e lako. Kena sa levu e qai vaka e dola na gata, sega ni rawa ni cabe cake vakadodonu. E vila veveki na gata. Mai na gauna ya me yacova mai nikua, e yacana tiko na snake path. Ni o muria na sa levu ki Masada, na yacana na snake path. E vaka e dola na gata na sa levu me lako cake ya. Ia na gauna ko yaco kina ki cake, na veimaroroi e cakava na ulunivanua oqo e sega ni kabati rawa ni dua na ivalu. Baleta ni o tiko mai cake o na raica vinaka tu na tamata e cabe cake yani. Rawa ni ko vaqiqica ga mai na vatu mai cake, era mate kina, kei na dua tale na mataivalu ena veisasaga me cabe ni ka. E vica na itukutuku i Tevita e lako kea, na nodra kea e volai vakaitukutuku. Na itukutuku e volai, tukuna tiko me baleti Masada, e volai e dua na historian levu duadua ka kilai mai Isireli, o Josephus na yacana. Na itukutuku ka Isireli e vola na historian levu ko Josephus. O koya, donuya o koya na veika taucoko e yaco mai Masada na gauna. O koya qai vola na itukutuku oqo. E sega ni volai na iVola Tabu baleta na gauna qai lako mai kina na itukutuku kei Masada, sa lako oti na itukutuku ni iVola Tabu, na iVola Tabu. E qai kilai na ulunivanua oqo mai Masada ni oti e 65 na yabaki na nona mate na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qai dua na ivalu e rau valu kina ko Roma vata kei Isireli. Israel Roman War, matai ni gauna. Baleta na 1970, a vinakata kina ko Roma me basuraka na ikarua ni valenisoro. Ra qai cata o ira na Isireli. Ra qai vakadodile, ra qai valu. Sa ra qai veidroyaki na kena tamata. So era veidroyaki na ulunivanua, so era dro kina na ulunivanua ko Moape. So era dro kina na ulunivanua ko Kameli. So era dro kina na ulunivanua ko Tepora, ra dro kina veiulunivanua. E dua na kena iwase, e rauta ni 560 na Jiu. E kauti ira e dua na turaga na yacana ko Iliesa, era qai lako cake na ulunivanua oqo mai Masada. Era vakatokai o ira na ilakolako oqo na Sikari. Sikari, e? Oqo na ilala era lako dro cake na ulunivanua mai Masada. Sa ra vesu taucoko mai o ira na veidroyaki tu oqo. Sa ra mai vakabobulataki, era sa qai saga toka na mataivalu ni Roma me ra tara na ulunivanua oqo mai Masada. E tolu na yabaki na nodra valuta toka na ulunivanua oqo, e tiko ga i cake e 960 na Jiu. E sega sara ga ni ra tara rawa, sega ni ra tara rawa. Sa qai lai kau mai e dua na turaga ni valu ni Roma me mai kabata na ulunivanua oqo, me mai valuta na ivalu oqo. E turaga ni valu rogo, na yacana o Flavius. Sa qai mai solia na nona vakasama o koya e dua na general oqo me tuva wavoki na ramp, me vakabai wavoki. Me rawa ni tuva cake na ituvatuva me yaco me voleka na ulunivanua i cake. Sa qai caka na kena tawa lelevu me rawa ni kabati kina na ulunivanua. Sa qai raica ko Iliesa, ko na turaga e kauti ira na Jiu ki na ulunivanua o Masada, Iliesa na yacana. Sa qai tukuna ko Iliesa, o keda eda na sega vakadua ni soro vei ira na keda meca. Sa qai tukuna o koya vei ira na Jiu, ra toso vata mai, sa qai tukuna o koya, eda na sega vakadua ni druka ena dua na gauna. Sa ra kila o ira na kena itukutuku na gauna era vakalolomataki kina mai vei Itila. Na veika era tukuna o koya, never again, never again, me ra na vakalolomataki. Eda na sega ni mate ena nodra iseleiwau na meca, eda na sega tale ga ni soro vei ira. Na ka era cakava, sa ra qai vakamatei ira ga vakataki ira. Ni gauna era cabe yani kina na mataivalu nei Flavius me yaco yani na ulunivanua mai Masada, sa ra dadabe tu ira na Isireli. Sa ra vakamatei ira ga vakataki ira. Ya na suicide levu duadua ka yaco i vuravura na gauna e mate kina e 953, e vitu e bula, e rua na bunigone, e lima na gone, eratou na vuni ena loma ni cistern. Ko na tiovu, i ke e bula tu ga na tiovu. Maroroi tu kina na kedra kakana, maroroi kina medra wai, nodra iyaragi, ni gauna ga e sega kina, na lako sobu tale mai me vaqarai tale yani. O, dau tu ga na uca qai tawa na wai mai cake, sega kina na uciwai. Eratou dro i ke, eratou laivi tu qo. E, ya na italanoa ki Masada. Io, me yacova mai nikua, Keimami nanuma tiko oqo na 65 AD, 65 AD, sa mate oti na Karisito, qai lako na italanoa oqo, e? 1913, sa qai kabata rawa kina o ira na Roma na ulunivanua oqo mai Masada. O Tevita, na veimaroroi e caka tu ena ulunivanua oqo, e tukuna tiko koya ena noda lesoni na yakavi nikua, "You are my rock, you are my fortress and my savior." E tukuna tiko koya, "You are my Masada." Na noda ulutaga na siga nikua, "God is my Masada." E kauta o koya na veimaroroi e cakava na ulunivanua oqo e Masada, qai vakasama vakayalo o koya, qai biuta kina na Kalou, na Kalou ga na noqu Masada. Na vanua taucoko e dro kina o koya, e dro ga kina nona Masada, sa i koya na Kalou vakataki koya. Na veiyabaki taucoko ni ra dau pass out na sotia ni Isireli, vakabibi o ira na turaga ni valu era dau cabe ki na ulunivanua mai Masada. E sa ra qai dau lai tu i kea, vakabibi o ira na turaga ni valu, me ra sa ra qai dau tukuna otioti ni nodra vosa bubului, me ra sa qai dau luvata nodra isala, me ra qai tukuna, "Masada will not fall again." Era sa qai dau taura nodra isala, era cemura cake. "Masada will not fall again." Sa ra qai cemura cake na nodra isala. Mai na gauna ya me yacova mai nikua, sega vakadua ni se soro ko Isireli ena dua na gauna, se me druka tale ena dua na ivalu, ena valu tu ga ko Isireli. Baleta na cava? Ni tiko na nona Masada. Vatuyalewa, au sa via tukuna vei kemudou na siga nikua, na yaga, Vatuyalewa, me tiko na nomu Masada. Qo sega ni ko Masada ratou draiva tiko o ratou nomudou turaga lewe ni vavakoso. E? Masada qo, na technician qo, keitou, keirau vakayacana vata na turaga ni Ra, ko sa lako. E? Io, sa ga sotia tale ga o koya. Sa levu na kena italanoa, sa dau dredre galugalu toka, baleta keirau sotia, dua na gauna eratou lai takaru yani noqu qele, oti tiko mai dela ni dogo. Lai talanoa tiko o koya, sa vakatoka na yaca ni vanua qo Masada. Sa lako na turaga ni, koya sotia tale ga o koya. Turaga ni Ra qo. Sa levu na kena italanoa e lako tiko mai, ko vakayacana ka nickname tu ga kina o ka, o ka. Sega, qori keitou veitalanoa, qori keitou kauta mai na sotia na yaca qori. Na Masada, e tukuna kina ko Tevita, "God is my Masada." Baleta na veitaqomaki taucoko, na ka kece e yaco ena ulunivanua o Masada, qo na ka e cakava na Kalou vei vua, e. Tukuna kina, "God is my rock. He is my savior, my fortress." Na noqu idrodro, na noqu uluvatu, na noqu valenivalu cecere, na Kalou vakataki koya. Vatuyalewa, me tiko na nomu fortress na siga nikua. Me tiko na noda Masada. Au sa vakaturi tiko na siga nikua. Nikua au na raica na italanoa na drano mai Kalili. Ke dua eda vinakata, e dua me noda fortress na siga nikua, au sa vakatura na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na Gone Turaga o Jisu Karisito me nomu kaukauwa, me nomu vu ni qaqa, me nomu idrodro. Levu na ivalu ko na saga tiko. Ragone, ena saga na vuli torocake na siga nikua, vinaka vakalevu na siga ni Vola Tabu. Nanuma tiko, gone vuku e ka ni reki vei tamana. Kena ilialia sa dau vakaninivaki sara ga vei ira tiko na gone. E? Vuli vakaukauwa, ke ko na vinakata mo dro, mo rawata na vuku, dro ki na ulunivanua o Masada. Me tiko na nomu iliuliu, me tiko na nomu Masada, taura na Gone Turaga o Jisu. E kaci tiko o Jisu na siga nikua vei Pita. Pita, lako ga mai. Lako ga mai. Baleta na cava? Because I am your Masada. O yau na nomu Masada. O yau na nomu ivakavakacegu, dro mai vei au. Dua na ivalu levu e sotava ko Pita na siga ya na rere. Gauna sa lutu kina ki ra ko Pita, qai tukuna o Jisu, "Iko sa dua tamata rere, a cava o rere?" Matai ni vosa tukuna o koya, e sa rere, na vuku ni cava? Ena iVola Tabu tukuna o koya, sa raica o koya na draki, sa rere vakalevu ko Pita. Lako mai Jisu, au sa tukuna tiko, cabe i Masada, e sega ni da rere. E levu keimami dau lako yani, sa ra dau cabecabe ga, sa ra nini na yavadra, sa ra sega ni rawa, sa ra lesu mai, sa rere na taubale. Na saga na ulunivanua oqo e sega ni yaga kina na tamata rerere. Lako, e? Sa tukuna tiko na Aisea na 41, tikina e 10. Kakua ni ko rere niu sa tiko vata kei iko, e? Tukuna na Kalou. Kakua ni ko rere niu sa tiko vata kei iko. Au na maroroi iko, au na taqomaki iko, au na vakacegui iko, ena qai dau tokoni iko na ligaqu imatau sa dau dina, e? Lako vua na Gone Turaga o Jisu, kakua ni ko rere. Cabeta na Masada oqo, mo yaco kina. Baleta o koya na ivakavakacegu. Ni o sa lako kea, kakua ni ko rere. Baleta na ivakavakacegu tiko mai cake, na nomu Masada. Kena ikarua, tukuna o Jisu vei Pita, o sa vakatitiqaya ena vuku ni cava? Kakua ni colomaloma. Taura na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vatuyalewa, na siga nikua, au vakavinavinaka, au ma tale vei au na lako mai kea ni rogoca, vakayagataki tu ga na ivakarau ga ni lotu eda susugi mai kina. Maroroya na ivakarau ni lotu qori, e? Maroroya, qori na nomu Masada. Qori na nomu idrodro, qori na nomu ivakavakacegu, e? Kakua ni ko lomalomarua, taura Jisu. Kakua ni ko lomalomarua. Toka na kena kina ni sa lako o Pita na dela ni wai, sa taubale o koya na dela ni wai. Ke sega ni lomalomarua, ke sega ni lutu. Taubale koya na dela ni wai, gauna e raica kina na draki ni voravora, qai tuburi koya e lomalomarua. Na gauna ga e lomalomarua kina, lutu dromu. Tukuna o Jisu vei Pita, o sa tamata lomalomarua qai o tamata rerere. Gauna sa lutu dromu kina, gauna ga e kaci kina, Turaga, ni vakabulai au mai. Vanua ga e tiko kina o Jisu, e dodo sobu na ligana. E qai vuata cake mai. Kakua ni ko lomalomarua, e. Jemesa 1:8, e cava e kaya? Tamata lomalomarua sa cava? Yamekemeke nona ivalavala, e. Tamata lomalomarua, ena tamata yamekemeke nona ivalavala, e. Ra gone, vakatuyalewa na siga nikua, kakua ni ko lomalomarua. Dou, au sa, keitou na gauna nikua, keitou tara hall tiko mai Rivarivani. Toso tale tiko neitou hall. Vakatolutaki na neitou hall makawa na vale. E sega tu na kena budget. Sa yacana tu qo na vakabauta hall. Toso ga na vakabauta. Tou veivosaki ga ena ika19 ni Janueri, ka 20 laki butuki, sa tekivu yacana na duru. Sa ciqoma tale ga na matai ni duru. E sega ni voli, kau ga mai, vakasoli ga mai. Tacoka ga mai, sa lako ga mai. O ka da masoli tu vakaukauwa. Toso ga na vakabauta. Me yacova mai nikua, neitou matai, tiko na 136 na duru. Nikua sa yacova rawa e 20 na duru. Sa soli wale ga mai, lako ga mai vaka, o ira ga sa soli ga mai. Sa lako ga mai. Sega tu na kena budget. Mara sa oti mo sa qai mai soli toka. Tu turaga tu sa qai rawa toka e dua na 4000. Me sa na qai toso kina. Toso tu ga na vakabauta, e? Tukuna o Jisu na sa, tukuna tiko vei keda na siga nikua, kevaka na sega ni dua na nomu inuinui, ena rawa tiko na kemu meca. E? Me tiko na nomu masada, e dua na vanua mo na dro kina, mo na kunea kina na nomu vakacegu. Kakua ni ko lomalomarua. Levu na gauna e tukuni mai na itavi ni lotu vei keda, sa da dau lomalomarua vakalevu, e? Lomalomarua, da via biuta na matalotu qo, da lako kea, da lako kea. Kakua ni ko lomalomarua, kakua ni yavalati na nomu vakabauta. Dei toka vakatuyalewa, e? Tukuna o Jisu, o iko sa lomalomarua. Nanuma tiko, nanuma sara tiko na siga nikua, koya sa lomalomarua, qo na tamata veilecayaki duadua. E? Sa kaya tu na iVolatabu. Koya sa lomalomarua, Jemesa 1:8, ena yamekemeke na nona ivalavala. E? Tauri Jisu me nomu masada na siga nikua. Kena ikatolu ga mo tini kina, lako vei Jisu, lako ena vakabauta. E? Tukuna o Jisu vei Pita, o iko sa lailai na nomu vakabauta. Lako vei Jisu ena vakabauta. Lako, cabeta na masada ko ena vakabauta. Ko na yaco ki cake. Ni ko yaco ki cake, sega tale ni gauna. Vakacegu e tu kina. E? Ulunivanua qo. A qai mai tara vakavoui na ulunivanua qo. O na tui o Eroti, e? King Herod, Herod the Great. A mate o koya, matai ni tamata yalewa o Tevita, sa qai mai tara na tui o Eroti. Vei me dau cabe kea. Me lai sarava tu na vovo ni vale, na veivanua a tu kina na veivalevale, a cakava tu na tui o Eroti. E? E tukuni tale ga na, o ira na mate kea, na ivola kei Isikeli, na nona, Isikeli 37, me baleta na sui mamaca, e tukuni tiko o ira na dauvola itukutuku, ni na Kalou a kauti Isikeli ki na buca mai cake qo. E tukuni tale o ira na dauvola itukutuku ni a laurai kea na vola nei Isikeli na 37. Tikina e 37. Kena ibalebale, o ira na mate, o ira na sa mate tu kea, na sui ya ko raica ko Isikeli na italanoa oqo qai lako mai, sega ni volai ena iVola Tabu, baleta vola na istori levu oqo sa oti, sa volai oti ena iVola Tabu, sa qai lako mai na kena itukutuku. Ia itukutuku dina, au via tukuna tu vei keda ena siga nikua, e tukuna tiko o Tevita, vua na ulunivanua mai Masada, God is my Masada. Baleta veivuke, na nona vakarurugi, na nona vakacegu o koya, tiko ga na ulunivanua mai Masada. Keu na dro, na dro ga kina ulunivanua. O ira na Isireli, ni ra raica na ulunivanua, era kila na Kalou e tiko kina. Dau tukuna o koya, dau tukuna o koya, au na cabe ga kina ulunivanua e tiko mai kina noqu ivukevuke. E? O ira ga na tamata savasava ga era na rawata na ulunivanua oqo. E? O ira ni raica na ulunivanua, era raica sara ga na Kalou. Ya sa rauta me kaya kina o Jisu vua na lewe ni Samaria, na yaco mai na gauna ena sega tale kina na lotu ki na ulunivanua. Tamata me lotu, vakatuyalewa, me lotu ga vakayalo ka vakaidina. Tauri Jisu me nomu ena siga nikua. Lako ena vakabauta. Lako ena vakabauta. Lako vei Jisu ena vakabauta. Cabeta na ulunivanua ko Masada ena vakabauta. Baleta na cava? Baleta God is my Masada. E tukuna tiko na iVola Tabu. Ke sa sega na nomu vakabauta, sa na dredre sara mo vinakati. Baleta sa dau saumi ira o ira era vaqarai koya ena vakabauta. Me ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou. Tikina e noda na siga levu nikua. Sere sa kune, sa kerei me da laga, tu cake da laga. Qo e kerea na qase vakacegu me qai mai tini ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Vakalevu na sere me da qarava na Kalou ena masu. Kalou levu, na neimami drodro, na neimami bai ni valu. E vurevure ni neimami vakacegu, ni neimami tiko vinaka kei na neimami kalougata. Keimami sa cabe tale ena vakarokoroko vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na draki vakayalo keimami mai sota kina vakavuvale ena nomuni serau ena siga levu nikua. Totoka vei keimami na nomuni vosa. Sa talai vakarawarawa ga ka sa bulai kina na neimami vakabauta. Na sota rau a sota kina na veiwekani o Jisu kei Pita. Sa tovolea ko Jisu me kelia mai na loma i Pita na vakabauta titobu me vakabauti koya kina ka me muri koya kina. Sa itukutuku vinaka me keimami ilovi keimami kina ena siga nikua. Ena yavu ni neimami vakabauti kemuni, ni vakayagataki keimami na Kalou, ni vakataudeitaka na neimami vakabauti kemuni. Kaya na daunisame, sa sega ni tara na vale ko Jiova era sa oca wale na matanivale. Vaka sa sega ni yadrava na koro ko Jiova era sa yadra wale na ivakatawa. Ni vukei keimami me keimami ciqomi kemuni ka tauri keimami, tauri kemuni ena siga nikua. Mo ni neimami Turaga. Mo ni liwa ena sala me keimami muria na mawe ni yavamuni. Me keimami dau nanumi kemuni ena veika kece sara keimami dau tao vakarawarawa kina. Ni keimami sereki na Kalou, ni keimami sa maroroi voli ga ena loma seremuni. Ka tale ga na nomuni vosa, ko koya yadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Keimami sa vakadeitaka na siga nikua ni neimami vakacegui sa tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nodratou bula na nomuni tamata. Eratou mai veiqaravi vei keimami ena siga nikua. Me ratou sa vakalougatataki ka vakayagataki tiko ga na cakacaka savasava ni lomamuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na ivavakoso lotu era sa tiko rawa ena nomuni serau ena siga levu oqo. Sa vakarau me keimami vakasuka yani na Kalou. Ni ubi keimami na nomuni dra ka vakaukauwataki keimami tiko ga ena vuku ni itavi sa tu me keimami vakacavara kina na siga ni Turaga nikua. Keimami vakatusa tale na neimami bula druka kei na neimami valavala ca vei kemuni. Ni vosoti keimami na Kalou. Ni sereki keimami me keimami lesu yani ena galala keimami sa kerea vata kina na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na vakacegu tawamudu ni Yalomuni na Yalo Tabu, me neimami ena siga oqo ka me kakua sara ga ni mudu.